Voilà. Il a choisi son destin. J'ai juste la chance. Mongomo a nga tare naa e faa be mbe mongomo ane ka dzabe nga ka luk e kele luk obuk a bie mbandong eyong mbandong a so ba ngia logo be mbokang mwane be ya abame be Edia mbando nga zona ma ye tọbụva ngia logo ane montung ane fulabe ma kama jeng mvọg bọ ngue ana nga so azo kue fa onyandomo vale ba mbandong banga bagan si ma yebe nyeke ane ma jeng akwa banga ben banga bagan mbandong azo soba duwala a dimbala nyinga lwe ya ne dimbala ni mongoma ne tini wen manga kwe mongoma bom bom ngana de de abu dimbala angong yaba akwe ne ngana bom bom kana bom mana wona ba mana wona. Ni song bandung ene wen ananga ka ban ba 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 nya boro alo musima mba ya ndebuzo amba ya ngwala mba ya ekomba alomba ba nga lo ya na ba simene mo va ne yolana niemo yon ava elibu yomba aka soba akia mbanga abole wen aza soba evumba sikolo ba newi ba ba sikolo banga tara long ba lena na namangu alo alo muzomba aka adanki aka soba majang evumuna akimbi leyuli jona jang ba nyana dusu elike zomba dale mvomba ndong eda e bon ye yonji ba nyona mongoma na yomela fundadores binga kwe mongoma lo ngwariya esangi mokom akakam a sige salanken binga kwe mongoma lo mariya binji yamba lo mongomo binga soga bon bandongo bam nga temo ngom bandongo bam bandongo bam atina ma bela ma ye me yumis manga wome wome bobe kwa da bena nyanga temo ngom Anga long mongom. La acción colonial española en Guinea Ecuatorial fue a la par con la obra evangelizadora. Desde el Tratado de San Ildefonso en 1777, todas las expediciones fueron acompañadas por los misioneros. La ocupación del país por diferentes potencias europeas, Portugal, Inglaterra, Francia, hizo que también la presencia de la Iglesia tuviera diferentes misioneros, que al servicio de sus respectivos países intentaron evangelizar el territorio, hasta el punto de que, cuando los explotadores portugueses llegan a Annobón en 1445, un grupo de capuchinos portugueses quisieron evangelizar esta isla. Lo mismo hicieron los metodistas ingleses en 1851 cuando ocuparon Fernando Po. Mitan minga so va a 27. Ah. Ne banga bunga zo. Ah, e ki son banga long. E ja fa ngani. E bo bunga long na mazima. Wo fa ngani wi. Ba ka ba ba mi na mizima ba fa. À côté mitan e fo bunga bunga bama kwa na na kisan wo fa kisan ngi wi o mana o Gabon ndezana ni ngasala bambone kwa kore ambone kwa ezo boy ligba abe banga be ligba de bakala ben na nsa mungo mo fa ba bla kolon de na ko tenda de na fa tenda ba de nga ya kuku e que na yin no mende za nga tela bambo ne pa kolonia manga que more die e bankan bankan ni die me balenya to sankento to sulmot ndona telenga tela die bo nga suwa na kaba songu ba ban ba ban ga bilan isaro nga bra songa anda capital capital Manuel Pizarro ah bela juju be ko itana adiga banga bila digo ngo be jumba bela bo be en ba bela yo otolonia akoli otolonia le monsieur gagnant. Ambolet. Disciplina yen. Sobre todo, es ya bira o una dum. Mamá. Ambolena. Ni você. Ah. Salvador, ¿no? Mo soba yang ba, ba yang ba, ba soba yang ane zese da mbo soba nyong e jene mvum e yora da bila wora na ne dum dum ete ne bia na anga sumu ya na ya yong ba na dum esesis ba ka dum. Don Salvador incluso como bifie bizinho também. Cara bia na fanta dumane bia yong nje dume sesis di ene bia yong ba chira ba aswan tamaya ba ka tantam to ba ka so ayefa ayefa yire yefa bola ma yefa to ayi oyo ena mba oyo ena mba nena mba on ka pin ese sa oyo bufu ese yang ka pin bufu ese yang ka pin an 1914 na ka pin ba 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 ka ba pie ba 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 ko ana ma to ana ma ma ti sira ba ma wa E ba nga bo mitie ba ba nkoje. Esisi go polo ko se soro aguma ba. E tu manhã é ba para esses. A ba para yo a fede ma tie ma tie wa. Yo a fete nga nga bona na na. Bon ba nga ka duma yo. Ba ka duma yo. Ayo ate. Ba ba bere. Ndo ba wa kwa ve, la mete de ni kia wa kwa duma yo le onko bo ba ka yo. Ndo ba wa kwa ve kwa ni sisi. No pos. Bana a. Yo ba bi ba polo amba. Bia ba ye fe bia ba ko je. E mina ba bia ba na ngi so na. Isu ba ta ba bisu ta ba adu. Mina mina bia bia ngwa. Anta fa ba na bia mina ba duma. Ba na go go bia pre bia ba mina na duma na mina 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 na bu bia na bitsa. E ba nga bia ngwa. Ba ke sisi. Mora ngimen do ase. Ngimen do ase. Ina ta fa ba na ma yo kwa de na. Duma ya na na ngoma kom ngoma tu mo te yo. Mina te nya ba na ova. Izanye na mo wa ma da pia o so zo lorba. Wa yen fa mo tu okuro so ba bi bo nya so me gira mina ete. Mina te nya ba na na ngo wa sira kin. Ya ya na na tera akwa ayo bi. Combien de voix papa? Ni yoro due. Are Salvador Mosimondo. Salvador Mosimondo. Anga bia de dia 2 de agosto de 1932. Mori anga kan na namate sira wa anga bema. Sira wa anga bema anga boya kan na no wali wa kan na ngo mori sira no wali. Ngo motu mina na yo ayo kai ya yo. Ma bo na mora ta be kai. O sea, pues bien a tu ¿verdad? Y yo was mbe. A que era bese chakawun. Ah, za ke chakawun. E yo mina zo na mina ka fa, ane mo na mo mina na kom, bota bonga ke mina. Ba bara mina. Bara mina. Mo kwalar biya. Para finalizar esta primera parte de nuestro documental Mongomo, os brindamos sinceros honores a esos nobles personajes que forjaron el devenir de esta villa y que en paz descanse. Ilustramos algunas fotografías. El equipo que ha trabajado en este documental sobre Mongomo agradece